Ndiyanamkela kulona umboniso wokudivayida ii-fractions. Masiqaleni. Singekaqali ndifuna ubone uba akukho nzima kunokumultiplaya ukudivayida ii-fractions. Masithi sino 1 over 2 divided by u-1 over 2. Xa udivayida nge-fraction, noba udivayida ngeyiphi number, kuyafana nokumultiplaya nge-inverse yalo nani. So uzawuthi times 2 over 1. U-2 over 1 uyi-inverse ka-1 over 2, ngoba xa umultiplaya u-1 over 2 no-2 over 1 ufumana u-1. U-1 over 2 times 2 over 1 ukunika u-2 over 2, iza kunika u-1. Le nto siyayibona uba isebenza njani, ngoba u-1 over 2 divided by u-1 over 2 ngu-1, ngoba ngamanani afanayo la, and siyayazi uba inani xa ulidivayida ngelo nani ufumana u-1. Masitye u-2 divided by u-2, siyamazi uba ngu-1, kodwa iyafana le nto nokuthi 2 times 1 over 2 oyi-inverse ka-2 iza kunika u-1. Mandikhe ndikubonise eminye imizekelo yokudivayida ii-fractions. Niyabona uba akukho nzima kakhulu kunokumultiplaya, kukufumana nje i-inverse ube sowumultiplaya. Uba ndithi 12 divided by 4, ndifuna uyibone uba iyafana le nto naxa uthi 12 times 1 over 4. Siyazi ngu-12 over 1, ngu-12 over 4. U-12 times 1 over 4 eza kunika u-3, ngoba u-12 over 4 ngu-3. Uyayibona uba isebenza njani le nto? Nantsi, ukudivayida kuyafana nokumultiplaya nge-inverse. Siyayibona uba ayonto entsha le. Ukudivayida kuyafana nokumultiplaya nge-inverse. Masikhe ke ngoku senze enye. Uba sithi u-A, i-inverse ka-A, ndifuna uyazi uba yintoni le nto kuthiwa yi-inverse, ingu-1 over A. I-inverse ka-2 over 3 izawuba ngu-3 over 2. I-inverse ka-5, ngoba u-5 ngu-5 over 1 uyafana, izawuba ngu-1 over 5. Uyabona uba kuthatha nje i-numerator uyenze i-denominator, i-denominator uyenze i-numerator xa ufuna i-inverse. Masenze omnye umzekelo. Ngubani u-2 over 3 divided by 5 over 6? Siyayazi uba iyafana nokuthi 2 over 3 times u-6 over 5 uzawusinika u-12 over 15. Uyabona ziyadivayideka zombini ngo-3, ufumane u-4 over 5. Ngubani ke ngoku u-7 over 8 divided by 1 over 4? Le nto iyafana nokuthi 7 over 8 times u-4 over 1. Uyabona nje into esiyenzayo kukuthatha le number udivayida ngayo, ufune i-inverse yayo bese uyamultiplaya, iza kunika ke ngoku i-answer yakho. Ngoba siyabona uyi-common factor phaa, sizawuba no-7 over 2. Singayibhala njenge-mixed number lo 7 over 2 ngoba i-numerator inkulu kune-denominator. U-2 ungena ku-7 ngayi-3, kushiyeke i-remainder engu-1. Sizawufumana u-3 and a half. Ndiyathanda ukuzigcina ziyi-improper fractions ngoba kulula. Masenze ke ngoku omnye umbuzo. Masithi u-negative 2 over 3 divided by u-5 over 2. Uyafana le nto nokuthi negative 2 over 3 times 2 over 5, ngoba siye sifune i-inverse kala 5 over 2 ibe ngu-2 over 5. Uzawusinika u-negative 4 over 15. Ngubani ke ngoku u-3 over 2 divided by 1 over 6? Uyafana nokuthi 3 over 2 times u-6 over 1. Izawusinika bani? Uqale ukhuphe ii-common factors zethu phaa ezingu-2, uzawuba ngu-6 divided by 2 ngu-3. Uzawuthi 3 times 3 ngu-9. Uyayibona? Ndiyabona ngokuba ingathi uyayifumana uba yenziwa njani le nto, kodwa ithi ke senze eminye imibuzo futhi. Masithi sino negative 5 over 7 divided by 10 over 3. Iyafana le nto nokuthi negative 5 over 7 times 3 over 10. Ndimultiplya nge-inverse, ndiyabona ke ngoku ndizakwenza u-5 times 3 ngu-negative 15 ngoba ngu-negative 5 lo. 7 times 10 ngu-70. Siyabona i-common factor apha engu-5, sizawudivayida ngo-5 sifumane u-negative 3 over 14. Ubunokwenza la cross division phaa ufumane u-1 no-2 phaa, uzawuba ngu-7 times 2 ngu-14, u-negative 1 times 3 ngu-negative 3. Masenze omnye umbuzo. Masithi sithi 1 over 2 divided by negative 3. Masike sibone ngokuba sidivayida njani i-fraction nge-whole number e-negative. Siyayazi uba iyafana le nto nokuthi 1 over 3, I mean 1 over 2 divided by u-negative 3 over 1 ezawuba ngu 1 over 2 times negative 1 over 3. Sifuna i-multiplicative inverse yethu engu-negative 1 over 3 ezawusinika u-negative 1 over 6. Masenze uba ndino-negative 3 divided by 1 over 2. U-negative 3 uyafana nokuba ngu-negative 3 over 1 divided by 1 over 2, uzawusinika u-negative 3 over 1 times u-2 over 1. Sizawuthi negative 3 times u-2 akunike u-negative 6 over 1. Impendulo yethu iba ngu-negative 6. Yithi ke ngoku ndikhe ndikubonise indlela eza kunika uyibone ibe lula, ikwazi ukuyibona ngamanye amaxesha nje. U-2 divided by u-1 over 3. Sino-2 over 1 times u-3 over 1 ezosinika u-6. U-2 no-1 over 3 no-6 wethu Sizibona zenzeka njani? Masithi uba bendinee-pie zam eziyi-2, ngoku ndizawuzidivayida ezi pie zam eziyi-2 zibe neepisi eziyi-3. Nazi ndiyazidivayida, ipie nganye ineepisi eziyi-3. Zingaphi ke ngoku iipisi endinazo? Ziyi-1, 2, 3, 4, 5, 6. Uyabona ndineepisi eziyi-6 ke ngoku. Ungakhe uhlale uyicinge le nto uba isebenza njani, kodwa uyayibona iyasebenza ngoku. Siyazibona uba ke ngoku zenzeka njani la manani. Masithi sino-negative 7 over 2 divided by u-4 over 9, u-negative 4 over 9. Sizawuthi negative 7 over 2 times negative 9 over 4, ngoba si-multiplya nge-inverse yakho. U-negative 9 times u-negative 7 uzawusinika u-63, 2 times 4 usinika u-8. Ndiyacinga ke ngoku uba sowunokwazi ukuyozama ukwenza imibuzo. Uyayibona uba yenziwa, udivayida njani ii-fractions. Hamba ke ngoku uyokwenza imibuzo.